Le chant de l'éveil. À force de vivre au milieu des biches et des bois, le vieux de la nature s'était changé en cerf. Il avait gardé sa tête et sa barbe d'homme, mais sa coiffure était de feuilles de chêne. Homme, arbre et bête. On dit qu'on finit toujours par ressembler à ce que l'on aime. Jeune, il avait trouvé la clairière, là où les animaux et les arbres tenaient leurs conseils. C'était la première fois depuis que le monde avait basculé qu'un humain était admis dans le cercle des gardiens. Il avait cheminé entre villes et forêts, essayé d'être pour les uns et les autres, tantôt civilisés, tantôt sauvages, en sorte le germe d'une nouvelle alliance. Si les loups et si les cèdres l'aimaient, beaucoup d'hommes par contre le tenaient pour un naïf qui tournait le dos au soi-disant progrès. Les sangliers lui avaient appris l'ancien langage qui se murmure dans les forêts. Quand il s'adressait aux hommes, il avait dans sa voix une sorte de chant de merle, et le bruissement de l'eau qui coule, et l'ombre, et les feuillages. On y devinait le silence du ciel et des grottes, la force pure et limpide de la lune, et toutes ces choses qui finissent par faire peur à ceux qui se claquemurent dans leur maison de ville. Et chaque jour, il voyait justement cette ville se rapprocher. Chaque jour, la terre était lacérée par des pattes d'acier griffu. Et il avait fini par ne plus dépasser la lisière des mondes. Il passait de longues heures solitaires à scruter les nuages pour déceler les agitations qui mangent la vie. Il savait dans sa grande sagesse que beaucoup d'humains souffraient de voir la nature malmenée. Mais pourtant, ils ne changeaient pas leur façon de vivre, et c'est cette façon de vivre qui malmenait la nature. Et tandis qu'il cherchait en se grattant la tête le moyen d'endiguer la peur et de réveiller le chant des hommes, ses pieds, ses mains devinrent des sabots. Ses bras, ses jambes se couvrirent de peau et de poils, et ses cheveux se firent brindilles et branches. Sa voix gonfla, sortit de la bouche des arbres et des rochers, la voix des arbres et des pierres qui parlent. La nature n'accuse pas l'homme, elle l'attend, c'est très différent. La nature n'accuse pas l'homme, elle l'attend. Et ce jour-là, ce jour tant redouté, un grondement fit vibrer la dernière colline qui séparait les mondes. Le vieux sage savait que cet instant allait arriver, celui où rien, plus rien n'arrêterait les mangeurs de vie. Ces frères humains qui broyaient les arbres et les nids, qui souillaient la mer et la montagne, fouillant la terre, jamais rassasiés, sans égard envers la vie sauvage et l'avenir de leurs enfants qu'ils condamnaient. Il avait réfléchi depuis longtemps à ce moment, sans pour autant savoir quoi faire. Pourtant, il vit à cet instant clairement ce qu'il devait oser. De la clairière, il appela longuement toutes les vies qui rampent, les vies qui courent, les vies qui poussent depuis la terre et les vies qui volent dans le ciel. Il rameuta les sources, il rameuta le vent, les fleurs, les vers et les rossignols. Il exhorta le meilleur de l'homme et fit des élans magnifiques, un long collier de beauté. Sa plainte s'éleva et chacun l'entendit, qu'il fût sapin, écureuil, taupe, biche, enfant ou noisetier. Un long murmure répondit, très faible au début, mais il finit par s'élargir, par bourdonner et fit vibrer l'air entier de mélodies. L'homme cerf récoltait tous les chants des arbres, les chants des animaux, les chants des fleurs, les chants des pierres, les chants des sources, ceux des humains qui s'apaisent tes rêves.
Il en composa un bouquet, mélange harmonieux tissé de milliards de sons. Et l'homme cerf, armé de ses chants, fit face aux envahisseurs. Sa voix s'éleva, grave et douce, donnant à son chant des chants la puissance inouïe d'un conte. Puis elle retomba en pluie sur les conducteurs de montures d'acier, les secouant fortement, bouleversant leur réalité. Les moteurs des machines s'arrêtèrent. Hommes, femmes et enfants descendirent des collines et des engins comme stupéfiés. À vrai dire, ils sortaient du long sommeil, découvraient la forêt, les oiseaux, l'herbe tendre et le bleu du ciel. Ils s'éveillaient à nouveau sans retenir leurs larmes ni leurs rires délivrés. Ils ajoutèrent alors leur voix au chant des chants, et ces voix s'élevèrent des bouches assoiffées, effaçant les peurs, libérant des myriades de papillons. Et quand ils virent l'homme cerf et des visages humains se dessiner à la cime des arbres, leurs cheveux devinrent à leur tour des brindilles, leurs mains des sabots et leurs bras des ailes. Et au loin, leurs maisons se transformèrent en nids, et leurs villes s'ouvrirent enfin à la lueur des étoiles. Le concert avait brisé leurs armures, et la forêt s'avança, bras et branches d'arbres et d'hommes s'étreignirent. Renards, tilleuls, enfants jouaient déjà entre eux, formant des mots et créant des poèmes. Ainsi finit ce dernier conte des sages gardiens de la terre. Les oiseaux de la source et le oiseau phénix le conservaient peut-être pour être raconté maintenant. Puisse-t-il contribuer à nous réveiller tout à fait.